Qeqertarsuup Tunuani qaleralinnittassiisarnermi nutaamik aqutseriaaseqarnissamik isumaliuteqarnissaq Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat aallarnerlugu oqalugiarnermini erseqqissaatigaa. Ikinnerusunilli qaleralittassiinissamik siunertaqartoqanngitsoq aalisarnermut naalakkersuisup oqaatigalugu. Soorunami taama isikkulinik oqallittoqassapput oqaloqataaffigissavarput kisianni naatsorsuutigaara aalajangiussimasakka taakku illersorumaartut. Naalakkersuisut siulittaasuata nutaamik aqutseriaatsimik oqarnermini suna pineraa aallakaatitsinitsinni kingusinnerusukkut tusagaqarfigissavarput, aammali allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Oqalugiaalli pineqartoq allaanerulaamik aallarniutigissavarput. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ammarlugu Naalakkersuisut siulittaasuat tallimanngormat oqalugiarpoq. Oqalugiaataa partiinit naalakkersuisuutitaqartunit iluarisimaarneqartoq illuatungiliuttunit nuannarineqannginneruvoq. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa Demokraatit ima karakterilerpaat. Tassa 2-mik nalilerusuppara. Inuussutissarsiornerup tungaatigut ilinniartitaanikkut aamma inunnik isumaginninnermut tunngassutillit aaqqissuussiffigineqarnissaat sukumiinerusut oqalugiaammi maqaasineqarput. Aammali Isumaqarpunga piviusorsiunngippallaarujussuartut oqalugiaatigineqartoq. Neriorsuutinik ulikkaarpoq aammalu siumut isigisinnaasumik oqariartuuteqartoqarpoq. Navianartoqanngitsutut oqariartuutigineqarpoq. Naak ilungersunartorsiortumik massakkut inissisimagaluartugut. Siumukkulli karakteriliinerulaarput. 4. Sooruna? Aaqqissuusseqqinnerat siunissami ornitagut Naalakkersuisut siulittaasuata ammaalluni oqalugiarnermini saqqummiuppaa, taakkuuppullu inuiaqatigiinni aningaasarsiornik nutarterinissamut aqqutitik. Soorlu akileraartarnik aaqqissuusseqqinneq aamma minnerunngitsumik aalisartunik aaqqissuusseqqinneq aallartinniarneqarpoq, taakkuuppullu pingaartorujussuupput. Partii Naleraq karakter 4 tunniuppaat pissutigalugu. Neriulersitsinermik aamma tunngaveqarnera pissutigalugu aamma suleqatigiinnikkusussuseqarnermik, tassami ila ataatsimoornutta angusaqarnerunissamik qulequtaqarpoq, taannalu pingaarutilerujorujussuuvoq inuiaqatigiit killiffipput eqqarsaatigalugu, taannalu taamannak naliliinermik tunngavigaara. Maanna partiit tamarmik anguniakkatut siunniussimaligaat. Aamma Inuit Ataqatigiit naammagisimaarinninnerupput. Isumaqarpunga 3-miissinnaasoq, 4-mut qanigalluni 3. Inuiaqatigiinnimi naligiinnginnerup nalimmassarneqarnissaanik iliuuseqarniarneq iluarisimaarneqarpoq. Taamaattumik Naalakkersuisut topskattitut ilusilimmik saqqummiussillutik akileraartarnermik aaqqissuusseqqinnissaq kissaatigimmassuk akissarsiaqqortunerpaanut atuutsinneqartussaq. Taanna Inuit Ataqatigiinni isumaqarfigivarput siunissami naligiinnginnerup nalimmatsikkiartornissaanut sakkut ilagilluinnaraat. Akissarsiakkaanerilli aallerfiginiarneqarnerat Demokraatit horaartuutigivallaanngilaat. Massakkut eqqartorneqarpoq allaat akissarsiakkaanerunninngaasiit tigusinissaq. Taamatut aaqqissuussisoqarneq ajorpoq. Aaqqissuussisoqassappat tamanut sunniuteqartussaapput. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiillutik aallartinneranni ammaalluni oqalugiarnermini oqaatigaa Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarnerup kinguariarfiunera peqqutigalugu nalilersuisoqaqqittariaqartoq. Taamaakkaluartoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep oqaatigaa naatsorsuutiginagu qaleralittassiissutit ikilineqarnissaat. Ataatsimiinneq ammarneqarmat piffissami sivitsulersumi tusagassiutitigut oqallisaasut, tassalu qalerallit, Naalakkersuisup siulittaasuata uani oqalugiarnermini eqqaavai. Aalisartorpassuit suliffeqarfiillu Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu qaleralinniarnermik napassuteqarput. Pisariaqartinneqarpoq qaleralinnik isumalluuteqarnittaat nalilersoqqinneqarnissaa Qeqertarsuup Tunuani qaleralinniarneq ukiunut siuliinut naleqqiullugu kinguariartortoq malunnarpoq. Tamanna pissutigalugu aalisagaqarfimmi tassani aqutsinerup allanngortinnissaanut Naalakkersuisuniit siunnersuusiussaagut. Aalisarnerup aalisagaqassutsillu taama annertutigisumik Qeqertarsuup Tunuani allannguuteqarnerata kingorna Naalakkersuisuni pisussaaffigaarput aalisartitsivimmi tassani aalisarnerlu ataatsimut isigalugu nutaamik aqutseriaaseqarnissamik isumaliuteqarnissatsinnut. Nutaamik aqutseriaaseqartoqalernissaanik Naalakkersuisup siulittaasuata oqaaserisaa pisassiissutinik ikililerinissamik oqariartuutaanngitsoq aalisarnermut Naalakkersuisup erseqqissarpaa. Uani pisassiisarnermut tunngatillugu taanna allannguuteqartianngitsoq oqariartuutigaara, taamaattorli qaleralinniariaatsip ullumikkumut naleqqussarnissaanut tunngatillugu isumaqarpunga oqaloqatiginnikkut paaseqatigiiffiusimalluni sukaterisoqarnissaa taanna pineqartoq. Aqutsiveqarfinni pingasuusuni, tassalu aqutsiveqarfik Upernavik, Uummannaq kiisalu Qeqertarsuup Tunuani immikkut 9200 tonsinik qaleralittassiisoqartarpoq. Naak biologinik 8000 tonsit innersuussutigineqartaraluartut. Aalisarnermut Naalakkersuisup biologit innersuussutaat malinneqassanngitsut siusinnerusukkulli oqaatigisarpaa. Qaleralittassiissutissat ikiliniarneqassappata qanoq isummernissaa pillugu aperiganni ima akivoq. Tassa soorunami taama isikkulimmik oqallittoqassapput oqaloqataaffigissavara, kisianni naatsorsuutigaara aalajangiussimasakka taakku illersorumaarlugit. Kim Kielsen oqassagaluarpat biologit innersuussutaat malissavarput. Naatsorsuutiginngilara taanna naalakkersuinikkut tamakkiisumik malinneqarsinnaassasoq. Qeqertarsuup Tunuani qalerallit ikilisimanerat peqqutaalluni qaleralinniarnerup iluani allannguisoqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaa. Qanorpiarli allannguisoqassanersoq illuatungiliuttunit paaserusunneqarpoq, tassami aalisarnermut Naalakkersuisup oqaatigimmagu qaleralittassiissutit ikilineqassanngitsut. Tassami Kim Kielsen nassuiaareerpoq oqaluttarfimmut oqarluni, allanngortoqassasoq aamma, imaattoq tutsuiginanngitsumik taamatut aalisarneq taamaalillugu, saqqummiuppaa, oqaluttarfimminngaanniit. Kisianni, akisussaassuusoq aalisarnermut illuatungaani soorlu oqaluttoq. Taamaattumik, kissaatiginartorujussuuvoq piaarnerpaamik ersarissumik suaaruteqassasut suniartugununa. Naalakkersuisut siulittaasuat pisoq tamanna pillugu ualilluinnartoq apersorparput. Qeqertarsuup Tunuani aalisarneq ataatsimut isigalugu tamaani nutaamik aqutseriaaseqarnissamik isumaliuteqarnissamut Naalakkersuisut pisussaaffeqarnerannik oqaaseqarnermini aalisarnermut Naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep pisasseeriaatsimik nutaamik eqqarsartariaqalerneranik paasisinnittariaqartoq Kim Kielsen oqarpoq. Aqutseriaaserli nutaaq suna takorloornerini aperineqarami taanna ima akivoq. Uani massakkut ujartuisariaqarpoq qanoq iliorteqarsinnaanerannik, ila tassani. Massakkut oqariartuutigineqarpoq pisassat ikiliartorput, aap, kisianni aamma oqarsinnaavugut upernaaq manna sila pitsaavallaarsimanngilaq. Aamma ukiorlunnikuuvugut, taamaammat tamakku assigiinngitsut aamma peqqutaasinnaapput. Kisianni pisassat qanoq atsigineri taanna saneqqutaarneqarsinnaanngilaq, ukiut kingullerni uuttortarneqaqattaaginnavillunikuupput. Taava taakkua naleqqutaraliit arlaatigut alloriarfissamik ujartuisariaqarpugut. Tassa imaappa pisassat ikilisinnerisiuk? Oqartoqanngilaq pisassat ikilinerisigut. Immaqa ilai aalisarfigineqanngitsut immaqa taakkua peqarput Qeqertarsuup Tunuani. Kisianni tassa biologit innersuussuteqartarput ukiunilu arlalinni ikilineqarnissaat innersuussutigisarpaat. Sooq taava ikilineqassanngillat milliartuinnarlutillu ikiliartorpat? Uani oqarsinnaavugut aalisarfiit aalajangersimaqqissaartut tassani aalisarfigineqaqattaartarput. Imaassinnaapput taakkua avataatungaatigut tassani peqartoq. Ila tassa taakkua assigiinngitsut periarfissat ujartortariaqarpugut. Kisianni uani nunap immikkoortuini KNAPP-kkut allallu tamakkua peqatigalugit tamakkua assigiinngitsut ujartortariaqarpugut qanoq iliorteqarsinnaava. Kisianni tassa eqqarsaatigalugu qalerallit taakkua immaqa ataasiinnaapput qaleraleqarneq, tassani ataasiinnaallutik. Taava tassa imaappoq, allamik nungusariartoq. Kisianni uanga oqaatigerusuppara ila immaqa kissassaanut tunngatillugu oqariartuutigineqarpat aamma tassani allannguutaasinnaasut uuttortarnerasut ila. Ullorminngaanniit ullormut, ukiuminngaanniit ukiumut taamatut ikileriapiloornera ila. Aalisapilunnermik uanga isaasalerlugu immaqa tunngaveqanngilaq. Arlaatigut aamma peqquteqarpoq pinngortitaq allanngorneranni. Taava tassa imaappoq ikilinnaavianngilaq taanna eqqarsaatigineqarpoq. Tassa uani massakkut Taakkua nunap immikkoortuini qanoq iliorteqarsinnaanerannik tunngatillugu taakkua peqatigalugit aamma atuisut peqatigalugit qanoq iliorteqarsinnaanerannik ujartuisariaqarpugut. Politikki qimavissanngikkallarparput, tassa Mala Høy Kúko Atassummiit sapaatip akunnerata siuliani ilaasortaajunnaartoq Siumumi ilaasortanngorpoq. Tamanna tallimanngormalli ilisimaneqareersoq Inatsisartut ataatsimiittarfianni takuneqarsinnaalereerpoq. Mala Høy Kúkop siunnersuutini aggerfimminit, tassa Tasiilamut tunngassuteqartut Atassummiit pimoorullugit suliarineqarneq ajormata partiimi ilaasortaajunnaarluni Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinngitsiartut nalunaarutigaa. Maannali tassa Siumumi ilaasortanngorluni. Mala Høy Kúko sooq Siumumi ilaasortanngornersoq taamatullu Kommuneqarfik Sermersuumi suleqatigiit tassaasut Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Atassullu ilaajunnaarfigineri sulinerannut qanoq sunniuteqarsimanersoq aperiniarlugu isumaqatigiissuteqarfigigaluarparput, apersornissaanulli isumaqatigiissuteqareeraluartugut takkutinngilaq. Aalisagartassiissutit agguaanneqartarneranni tamassuma ersarinnerusumik pisalernissaa peqqusserluttuliortarnerup pinaveersaartinneqarnissaanik suliniaqatigiiffiup Transparency International Greenlandip ujartorpaa. Taakku tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput pisassiissutissanik aalajangersaasarnermi agguaassisarnermilu aalisarnermut naalakkersuisup sulinera matoqqaneruleriartuinnartoq. Taamatullu aalisarnermut inatsisissap nutaap naalakkersuisunit suliarineqarnerani siunissami aalisagartassiissutissanik qanoq agguaassisoqartassanersoq ersarissumik paasissutissiissutigineqannginnera TIG-p ernumanartutut isigalugu. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallinerisigut Islandimiit Nuummut Ilulissanullu uterlugulu timmisartuussinerit akikinnerulernissaat sivikinnermillu timmisartortoqartalernissaa timmisartuutitileqatigiiffiup Air Iceland Connectip takorloorpaa. Mittarfiit 2200 meterinut tallineqarpata timmisartumik Q400-mik timmisartuussisalernerit Dash-8-mut naleqqiullugit ilaasoqarnerusartut atorneqalissasut Air Iceland Connectip pisortaata Arne Gunnarssonip takornariartitsisarneq pillugu isumasioqatigiinnermi West Northern Travel Martimi Nuummi sapaatip akunnerani kingullermi pisumi oqaatigaa. Billetsilli ullumikkumut naleqqiullugit qanoq akikinnerulissanersut timmisartuutileqatigiiffiup oqaatigisinnaannginnerarpaa, tassa mittarfiit takinerit atulerpata taakkuninnga atuineq qanoq akeqassanersoq suli ilisimaneqanngimmat. Allarluinnarmut. Kujataani savarniarneq aallarteruttorpoq. Savaatillit kisimik savarniartarsimanngillat, tassami unioqqutitsisumik aallaat atorlugu nujuartanik taallugit savarniartoqartarsimanera savaatillit peqatigiiffiannut ilisimatitsissutigineqartarsimavoq. Aajuku savat savarniartoqarneratigut Narsami Neqeraa A/S-imut assertorneqartut. Unioqqutitsisumilli aamma savarniartoqartarsimavoq. Tassa paasitinneqarnerput aallaavigalugu sapaatip siuliata siuliani nujuartanik taallugit piniartoqarsimagaluarput. Sapaatillu akunnerata uuma siuliani unioqqutitsisumik savarniartoqarsimanera aamma paasineqarsimavoq. Sapaatip tullermi taamatut piniarnermi naammagiliinnarlugit pisarsimasutut ilisimatitsissutigineqarpoq savaatilinnut. Savallip pigineqarnerat kingumut ilisimatitsissutigineqartariaqalersimavoq. Taannalu aallaavigalugu qisuariartoqarpoq. Savaatigisat tamarmik pigineqarmata nujuartanik taaneqarsinnaanngimmata taamatut piniartarneq unitsinneqarluinnartariaqartoq. Savallit neqaat mamarineqarluartut pisiniarfimmi pisiaralugit akisuukasiummata unioqqutitsisumik piniartoqartarsimassasoq savaatillit ilimagaat. Paasitinneqarnerput aallaavigalugu illoqarfimminngaanniit piniartoqartalersimasoq ilisimatinneqarpugut. Savaatillit peqatigiiffiani siulittaasoq kajumissaarivoq. Savat innimigineqartariaqartut taakkua inuussutissarsiutigineqarmata. Taamaalilluni aamma illoqarfimminngaanniit innimigineqarlutik pippata taava ataqqeqatigiinneq tassani paaseqatigiiffiusumi pippat taava taamatut piniartarneq unitsinneqarsinnaavoq, allakkut aaqqikkuminaatsuut isumaqarfigaara. Ukiulli siuliini unioqqutitillutik savarniartarsimasut kikkuunersut politiinut paasineqartarsimapput. Paasineqartarpoq ukiut kingulliit taamatut piniartarneq aallaavigalugu kikkut taamatut piniarsimasut aamma kikkut savaatigigaat qulakkeerlugit paasineqarnikuupput taakkulu, suliassartaa massakkut ingerlanneqarpoq suli suliarinnittussaninngaanniit. Unioqqutitsillutik savanik piniartartut paasineqaraangamik politiini taakku akiligassinneqartarput. Angela Merkel Tysklandimi ukiuni tulliuttuni sisamani kansleritut ingerlaqqissinnaanngortoq nunami qinersinerup inernerata takutippaa. Taamaattoq partiirisaani nuannannissamut tunngaviseqarpallaanngilaq. Partiiami CDU/CSU 8 procentimik kinguariaateqarpoq. CDU und CSU haben gemeinsam gekämpft. SDU/CSU-lu ilungersoqatigiipput. Qinersinerup inernera pitsaanerusussatut takorloorsimagaluarparput. Taamaattoq tamatta akisussaaffeqarnerput nassuerutigaarput nunarput siunissaalu pillugu. Merkelip naalakkersuisooqatigisimasani qinersinerup kingorna ajutoortut suleqatigiunnaassavai. Taamaalilluni FDP aamma qorsuit naalakkersuisooqatigiinni siunissami suleqatigisussanngorpasippai. Naalakkersuisooqatigiit Jamaika, tyskit tusagassiorfii sapaammi unnukkut taama allapput. Partiit qalipaataat matumani innersuussutigaat qernertoq tassaavoq Merkelip suleqatigiivi CDU/CSU sungaartuullutik FDP qalipaallu qorsuk qorsunnut. Qalipaatit taakku Jamaikap erfalasuata qalipaatigai. USA-p Korea Avannarliullu akerleriinnerat suli sakkortusiartorpoq. USA-lu timmisartunik marlunnik qaartartunik usisunik Korea Avannarliup silaannartaani arfininngormat qulangiuaatitsivoq. Matumani Korea Avannarliup piffissami kingullermi kusanaatsumik pissusilersorsimanera tunngavilersuutigalugu. Tamannalu sorsunnissamik nalunaaruteqarnerusoq Korea Avannarlermi nunanut allanut ministerip oqaatigaa. Nunatsinnut uteqqissaagut. Nunatta nioqqutissanik pilersorneqarnerata qularnaannerusumik ingerlanneqarsinnaalernissaa Kalaallit Nunaata umiarsualivittaavata pilersinneratigut tunngavissinneqarpoq. Umiarsualivittaaq takuniarparput. Talittarfittaq nunatsinni annerpaajusoq 320 meterimik takitigaaq umiarsuillu. Imarpikkoortut sinersortullu ataatsikkut imaat suliarisinnaanngussagut. Pilersaarutit malillugit Royal Arctic Linep umiarsuassai nutaat imarpikkoortartut anginerusullu 2019-imiit talittalernissaat pilersaarutaavoq. Nunatta nioqqutissanik pilersorneqarnerata qularnaanerusumik ingerlanneqarsinnaalernissaa Kalaallit Nunaata umiarsualivittaavata pilersinneratigut tunngavissinneqarpoq. Massakkut misissuinerit ingerlappagut Islandimiut umiarsuaatileqatigiiffiat Eimskip peqatigalugu imarpik ikaarlugu arlaatigut pisariillisaasinnaanerluta, eqaallisaasinnaanerluta. Piviusunngorsinnaappat taanna suliniut. Tassa sapaatip akunnikkaarlugit ukioq naallugu maanga tikittoqartalissaa nunatsinnut aallartoqartalerluni. Umiarsualivittaami containerinut inississuiffissaq 37.000 kvadratmeteriusoq pilersinneqarpoq, taannalu maanna piusunit 50 procentimik annertuneruvoq. Containerit arlaat tigorusukkutsigu periarfissaqarpugut massakkut, qanormaa. Pisariinnerusumik tigoraasinnaalernissaq. Ikani pisoqqami imaanikuugami, ataasinngorlugu ila iliorartaratsigit taava allerpaaq isorleq tigussagutsigu nutsereerussuaqqaarluta aatsaat tigoraasinnaalluta. Nassiussanillu immikkoortiterivik marloriaammik ilioraavittaqalernera sulisumit iluarisimaarineqarpoq. Akianngaanniit naleqqiullugu maani iluaallanneroqaaq inissaqarnerulerama aqqutissartaa tamakku eqqaassagaanni. Suliffik nuanneq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq. Taava maanngartussaq tamarmik. Maanngaanniillu qarasaasiaq atorlugu containerinik immikkoortiterineq pilersaarusiorneqarlunilu malinnaavigineqarsinnaalerpoq. Suna tamarmi qarasaasiaq ingerlaannaq soorlu ukuninnga qamussuarnik ingerlatsisut ilisigaangamik tigusigaangamik taakkua nalunaarsortartussaavaat, taanna allannguaq annerpaajugunarpoq. Atu sulisutsinni Nuummi umiarsualivittaaq siorna novembarimi atorneqalersussaq saagaluartoq Sikuki Harbour A/S-imik pigineqarpoq. Arsarnerit qulitsinni qalipaatigilluinnartut sajugoraarlutik ingerlaartut inuit ilaasa assilissallugit nuannarisarpaat. Ukuli arsarnerit takusinnaasasi nunarsuatta avataanit assilisaapput. Assiliisuullutik Naalagaaffiit Peqatigiit silaannarsuarmi qaammataasaani inuttaasut taakkulu naggasiutigissavagut. Inuit oqaluttuaatitut toqqavut malillugit arsarnerit tassaapput toqoreersimasut arferup niaqorsua arsaralugu arsaattut. Toqusut arsarnerisa nalaani uinngiarsornaveersaartoqartarpoq, tassagooq uinngiarsortut arsarineqalersarmata. Ata unnugu arsarnerit takussagussigit uinngiarsornaveersaarniarisi unnussiorluarniarisilu.